bangani emakhaya, ngiyanamukela ku-Young Nalibali Storytellers. Ligama lami nginguCela Nhlethela, ngihamba nebangani bethu labathathu lokungu-Andiswa, Ayanda kanye na-Owami. Namuhla-ke sitanicocela indzaba lengemvubu lephose yagwinya umngani wayo. Hmm. Asesiveni kutsi kwenzakaleni kuleli phutha lelikhulu. Liphutha lelikhulu. Bekulilanga lelimnandzi lelivilaphisanako eceleni kwemfula. Yonke intfo beyitfule kakhulu. Umsindvo bowuvakala nje bekuwanyoni lomncane antjilota kancane ngalokupholile ngesikhatsi ageza ematinyo amvubu lamakhulu laticaba. Mvubu bekajabulela kugeza kwematinyo akhe. Walala inhloko yakhe ingaphandle, umlomo wakhe uvuleke kakhulu, lilanga limfutfumeta. Watsi angakateleli, bekasaphetfwe butfongo. Waphupha sicindzi setjani lesikhulu sintanta ematse lapha edvute naye. Ephosheni lakhe, wase uyaluma wase wamita. Udla nyoni lomncane, live lavusa Mvubu etfukile. Bekunguleyinye yetincencelokhu. Buso baMvubu lobo bupinki besebugucuka bube bovu. Mine ngidla nyoni lomncane? Ngingatsi ngikwentelani loko? Ngaphandle kwaloko, nyoni lomncane ungumngani wami. Ngingatsi ngikwentelani loko-ke? Mvubu wakhumbula liphupho lakhe. Manje besatfukile. Ngabe umite umngani wakhe ngeliphutsa? Kusenjalo, wakhuphuka waphumela ngaphandle kwalomfula. Weva umsindvo wekutjilota lowetayelekile. Bekungunyoni lomncane. Mvubu wabuka yonke indzawo afuna kubona kutsi Nyoni lomncane ungakuphi. Ekugcineni, wevisisa kutsi lomsindvo uchamuka ngekhatsi esiswini sakhe. Uyabona, ngikutjelile. Umdlile kunyoni lencane, kwasho Nceceleku. Mine, mine bengingakacondzi ku kwakhala Mvubu. Kudzingeka simsindzise. Kufanele simkhiphe lapha esiswini sami. Nyalo tonkhe tilwane besetihlangene titotfola kutsi kuchubekani. Tacala kuta nemasu. Asitfumele tinhlanti letincane esiswini sakho. Tingahola nyoni lomncane kutsi akhone kuhlamba aphume. Kodvwa kwasho Ngobiyane. Tinhlanti letincane nativa loko, tahlamba masinyane tabaleka. Asisebenziseni linye lematinyo ami kusika sisu sakho bese sisindzisa nyoni lomncane, Bhubezi wabeka umbono. Mvubu akamange acabange kutsi ngumbono lomuhle loyo. Yini lesitawuyenta? Nyoni lomncane angeke ahlale esiswini sami siphelane, kwasho Mvubu. Kodvwa nje abengakhoni kucabanga imibono lengcono. Mhlawumbe bekufanele avumele Bhubesi asekele sisu sakhe bese ukhipha Nyoni lomncane. Hmm. Bekasatawuvuma kuloku nje ngesikhatsi kufika Sikhova lomdzala kulokutakulo. Yehlisani umoya nonke. Tonkhe tilwane tatfula talalela. Ngiletheleni lusiba lolukhulu, walayetela. Ngekushesha, lenye yetinyoni yandiza yehlela lapha bekume khona Nceceleku. Wabese ubuya naloko abekucelile Sikhova. Kuhle kakhulu, kwasho Sikhova andiza ehlela ngembi kwaMvubu. Manje, vula umlomo wakho kakhulu ngendlela longakhona ngayo. Ngitawugibela ngingene ngekhatsi, kwasho yena. Thula, ungabatsheli, utawukudla nawe. Wexwayisa Ngobiyane. Kungaba ngcono nangingangena ngekhwathi kwakho, ngikhiphe nyoni lomncane kanye nasikhova. Mm. Kungaba ngcono nangingangena ngekhathi kwakho. Sikhova wangena ngekhathi kwamvubu kuletihlathi letikhulu letetfusako, wakhipha nyoni lomncane. Mvubu wakhafuna nyoni lomncane kanye nasikhova bendiza emoyeni bentfonsa emathe amvubu. Nyoni lomncane wagijima wayohaga sikhova kanye namvubu. Ngiyaxolisa kakhulu, kwasho Mvubu. Ungeva buhlungu, kwasho Nyoni lomncane. Ngifanele kutsi ngabe ngikuvusile nawulala. Ngiyati bowungakacondzi loko. Kumane kwaba liphutsa nje. Futsi ngaphandle kwaloko, mine ngikahle impela. Bagucukela kuSikhova lobekaphishekile ageza timphiko takhe kulowo mfula. Siyabonga Sikhova, ute nesisombululo salenkinga lengaka, kwasho bona. Kuyintfokoto, washo Sikhova ageza ematse aMvubu kulowo mfula. Manje uma wonke wonke angathula, ngingabuyela emuva ngiyolala. Sikhova wandiza wabuyela emuva emgodzini wesihlahla lesikhulu lebekulikhaya lakhe. Nato tonkhe leti letinye tilwane tabuyela emuva emisebentini yato. Buso baNcenceleko babuyela kulombala wabo lotayelekile lophinki, kodvwa abesolo anikina inhloko yakhe. Nyoni lesilima, uyakudla kodvwa nachubeka nibabangani? Wahihitela. Ngiyaxolisa impela. Bengingakacondzi kukudla, kwasho Mvubu. Futhi ngiyavisisa nangeke usakhona kungeza ematinyo. Kodwa utawubulawa litinyo, kwasho Nyoni lomncane. Kumele senesiciniseko sokuthi awulali ngisakugeza ematinyo. Nyalo asihambe sokutfolela tjani lobumnandzi utodla, ufanele kulamba. Babese bayasuka bayahamba. Uke wenta liphutsa lelikhulu. Kwentekani? Wativa unjani? Nyoni lomncane naMvubu bachubeke baba bangani nanobe Mvubu waphose wamudla. Ucabanga ukuthi kubalulekile kucolela labanye nabente liphutsa. Ukusho ngani loko? Cocela umngani nobe umtali ngalendzaba. Kuze kube ngilokutako, chubeka ufundze utfokotele tindzaba takaNalibali.